Lesson 90. 1. Natare possum. 2. Scaphem portare non possum. 3. Ad insulam navigare possum. 4. Ego ad insulam ambulare non possum. 5. In silva natare non possum. 6. Incolae silvarum casas servant. 7. Ad patriam navigare desideramus. 8. Poeta puellis fabulas narrare amat. 9. Pecuniam quotidie numerare amo. 10. Pecunia nautae in scapha est.